Rensing Doloi, Local Committee Secretary. Pen nelitum homosti ke Chinthong MAC constituency. Nelitum media korte atum aphan nangkehang alamthe ke nelitum kedamtang tarik 3 arni nelitum Chinthong VDC chairman ahin PMAY-G mate Kacha House labangso ahem ketangte pu aputhak si koson kopi pensi ketangte ma laso aputhak si nelitum ahin local committee ahin pen sitame lam ethe theni media korte atum aphan nangpachinidunji pusi nelitum nangphan. Lasi labangso Kacha House nelitum kopi pusi ketangte ma, ketangte ke athe nelitum inglong mate Chinthong ke Bicheng Biru pen chenglok tovar mupat kahingno pen kesung nelitum mal kangthum damning mate la cement sitame, chip sangti kopine kangthum ta nelitum sungkrung. Apotsi tovar mupat kememe ajoine nelitum pu-an kasiksak pen ajoksi ketang-i dia. Athe labangso ahemphu mate lahem ahemphu abang nelitum aphan nangpulo. Labangso poisa ke VDC chairman ahinsi poisa transfer dak apotsi poisa cholaplo pusi nelitum VDC chairman ahin aphan akoi kipi. Lasi labangso pi ase nelitum ta kai mate chethekdunlo lapen kai ta mane kosonsi ketang ma ketangte ma nelitum ta chochini. Lasi labangso ahem ke tangvekji lapen labangso ahem along ke nelitum first installment si lang nelitum thaichot ta. Lasi mane second installment poisa ta alanglitum transfer phelang, lapen third installment ta dolang, lasi labangso ahem ke tangvekji. Lasi alongtin Chinthong homosti do-an tame nelitum VDC chairman pen chenglok, mondol president pen chenglok sitame kapetang theji aphan ke nelitum ta bor-ipon bomlo. Lasi dolang, ketangte pichat pichat ta dolang, lake ahok sitame nelitum kapetang thu theji aphan nelitum bor-ilo. Nelitum Chinthong MAC angkang ke non nelitum MAC ke akimi lang. Akimi lang apotsi ilitum lahem pen chenglok sitame angton ansose Chinthong arat ka-development thunai aputhak nelitum local committee pen chenglok VDC chairman lapen mondol atum an tame mate MAC jokjak tame nelitum bor-i rapetji lapen nelitum ta MAC aphan akahingno akoi ke pingtungte alangli wan nelitum aphan nangbor-i pilo lasi nelitum ansose alangliphan pamanghu-an meme pusitame nelitum bor-i pon thuji alang kosonsi ketang un ma kosonsi kapaphrang ma pu laso aputhak lang ta pachini ya lasi nelitum MAC aphan ta chorolo. Nelitum kodak ma ketangte atok ano sitame Kacha House pen chenglok ke non PMAY-G warna bas nelitum kapetang pon-etji lapen kapetang dapprang non akimi nangpele thuji aphan ta nelitum bor-i pon. Lasi labangso ahem alam abang ke mane account kosonsi nelitum transfer nangkok ma. Transfer nangkok athe abang ke kedamtang aphrang hodason abang ke mane vendor pu inut do, vendor alongsi nelitum poisa transfer nangna. Lasi nelitum Chinthong ke mane vendor ke ave nangkok ma, mane anuttin ta vendor ke klem mane tin pen chenglok rod, cement, ita ta pini pidor ni. Apotsi nelitum non abang ke man ma keklem facilitator pusi irponlo. Man ma keklem abangphu aphansi nelitum ke mane poisa abang ke alangtum aphansi mane transfer po. Lasi hala poisa a-transfer det si, ansi si first installment man ke pinval anchot ke 32,500 lo. Lapen second installment abang ke 40,750, labang ke mane, lata phurbat undet si second installment ulai longji. Installment ke la pinval anchot na. Athe la non second, third ke apoisa ta dovet na, transfer pipe lang, lasi botor kahingno ajoine si len ta lenchetlo, lasi non ketangji aphan, nelitum anta kadokave sita mane nelitum patang rapetpo. Lasi chairman aphan akoi kipi ke chot poisa transfer et pusi koi pi lake ahok alam kali, lake chobei alam si kethan chot lake mane poisa ke dovet lang.